journée extraordinaire de rencontre et contact avec la population grâce à l'aide d'autres Tunisiens de notre agence qui nous a fait découvrir des magnifiques travaux artisanaux. Et franchement, le contact avec la population a été extraordinaire. Ça, c'est magnifique. Je le retiendrai longtemps dans mon livre. Khaled Mftah, dalil siyahi, ana mraq مجموعه سياحيه من جلبه فرانسيس. والله من المهم جدا احنا باش نشجعوا الانشطه هذه والبرامج هذه باش نروج للمنتوج السياحي. وفي الاطار هذا احنا اليوم جينا من جلبه باش نواكبوا الحدث هذا وباش تكون دفعه شر للقطاع السياحي. الباهي تفردوا وشافوا حاجه باهي. هم جا حاجات شافوا كل شيء وحاجه باهي. هذا كله في اطار ترويج السياحه والقطاع بصفه عامه.